c'est un monde qui est énorme, immense, donc en fait c'est comme partir à l'aventure et dès que tu ouvres une porte c'est infini aussi, donc voilà, pour l'instant je pense qu'on est au début d'une grosse aventure et ça c'est chouette. Οι πρώτες εντυπώσεις από το νησί ήταν καταρχάς ότι έφτασα και μπήκα στην παλιά πόλη που ήταν μαγικό και ότι μένουμε στο κατάλημα της Καλών Τεχνών και το εργαστήριο είναι πάνω στην Υποτών, οπότε είμαστε μέσα στο μεσαιωνικό οικισμό που είναι απίστευτο. Έχει ενδιαφέρον αυτή η αντίθεση με το πολύ τουριστικό κομμάτι που είναι στην παλιά πόλη και την ιστορία που κυριαρχεί και νομίζω είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι βρισκόμαστε εκεί μέσα και ζούμε, δηλαδή είμαστε κάπως πιο μόνιμοι κάτοικοι σε αυτό το μνημείο και σίγουρα είναι μεγάλη πηγή έμπνευσης όλο αυτό τον καιρό που είμαστε εδώ, δηλαδή ασυνείδητα και μη σε επηρεάζει, γιατί προσωπικά δεν έχω και νομίζω δεν θα ξαναέχω μια αντίστοιχη εμπειρία. Επίσης είχαμε πάρα πολλές ευκαιρίες να ανακαλύψουμε το νησί και με σένα και με τον Κώστα Νεοφύτου που μας έχει δείξει πάρα πολλά μέρη και τις ιστορίες δηλαδή του κάθε τόπου που έχουμε επισκεφτεί μαζί του. Οπότε είμαστε πάρα πολύ τυχεροί στο ότι έχουμε δει το νησί μέσα από τη ματιά κάποιου που το έχει ζήσει και το ξέρει. Celle-ci, je ne sais pas encore ce qu'elle deviendra, mais je pense que ce sera la plus monstrueuse de toutes. Dans l'idée, j'avais envie de faire un chat. Mais je pense que ce sera celle-ci, le chat. On verra. C'était un peu instinctif, je pense. Mais c'est aussi j'aime bien en fait les monstres, ça raconte des histoires. Je crois que c'est ça principalement. Et que ouais, des gargouilles, c'est comme des petits protagonistes, des petits personnages qui habitent des murs et c'est ça que j'aime bien, c'est surtout en fait le côté conte, c'est que ces choses ça raconte des histoires et moi en fait je me marre quand je les fais, dès que je leur mets les yeux, la bouche, tout ça, c'est comme si tu crées ton propre bébé monstrueux et ouais, j'aime bien et j'ai pas l'habitude de bosser comme ça surtout. Généralement je prends beaucoup plus de temps à penser des projets. Et là, vu que le temps de la résidence est très court, le temps de production, en fait, c'est très très court. Je crois que tu as une autre temporalité de fabrication. Et donc, ouais, c'est plus des gestes qui sont jetés, c'est beaucoup plus libre et ça m'a fait beaucoup de bien dans ma pratique, ça c'est sûr. Γενικά προσπαθώ βασικά να πάρω όσο περισσότερη πληροφορία μπορώ όσο είμαι εδώ, γιατί έχει τόσο ωραία πράγματα και συνδυαστικά, δηλαδή είμαστε στο δρόμο των Υποτών, υπάρχει αυτή η αρχιτεκτονική, υπάρχουν τα παραδοσιακά, υπάρχουν τόσες πολλές επιρροές, τα αρχαία, δηλαδή το αρχαιολογικό μουσείο έχει απίστευτη συλλογή. Και θέλω να βρω με κάποιο τρόπο να τα παντρέψω. Ασχολούμαι αρκετά με το χρηστικό και πάντα σκέφτομαι, ας πούμε, πώς το αντικείμενο θα επαναληφθεί. Δηλαδή υπάρχει πολύ η έννοια της επανάληψης όταν φτιάχνεις κάτι χρηστικό και σε μια παραγωγή ουσιαστικά.
Ariane et moi, on a été au musée archéologique, de façon séparée, toutes les deux, et on est tombées amoureuses de la même pièce, et on se l'est montré le soir, un soir dans la semaine, et on s'est dit que c'était rigolo que sur les milliers de pièces qu'il y ait, ça soit celle-ci qu'on ait aimé toutes les deux, et en plus ça représente deux femmes avec un corps, et c'est aussi, c'était un peu aussi ce truc-là, quand on arrivait dans la résidence, on était très collés, en fait, on a vécu toutes les deux H24 ensemble pendant 2 mois, donc c'était aussi un petit clin d'œil et voilà. Ariadne, τι είναι για σένα κεραμική? Είναι μια σχέση, είναι μια φιλία αυτή. Δεν ξέρω. Που έχει να κάνει με τις αισθήσεις. Και έχει όλα τα συναισθήματα, δεν ξέρω. Έχει ηρεμία, έχει αγωνία, έχει εκνευρισμό, έχει εκπλήξεις. Τα έχει όλα και είναι σε μια σχέση αυτό. Και που τώρα ξεκινάει για μένα. C'est un peu au départ un peu un combat avec la matière, et après une fois que tu connais un peu plus la terre que tu utilises, le combat il est moins dur, après ça devient autre chose, c'est une relation qui est plus douce. Il y a ce truc là moi que j'aime beaucoup avec la céramique aussi. Pourquoi je fais de la céramique? En fait c'est vraiment ce que j'aime faire le plus. Au départ j'ai fait les beaux-arts, donc je faisais de la sculpture en général, j'ai fait d'autres médiums, et quand j'ai découvert la céramique c'était plus que ça. Voilà, une histoire d'amour.